¿Te habló alguno de tus ex? ¿Te hiciste algún tatuaje? Hola, ¿cómo están? Mi nombre es Lucilu. Bienvenido a un nuevo video. El día de hoy vamos a grabar el video del recuento de mi 2020, porque pues ya estamos en el 2021, dices tú. Entonces, esto lo vamos a hacer un poquito diferente. Me va a hacer mi producción aquí presente las preguntas para ver qué tanto hice en el 2020, pero no voy a hablar, o sea, las contestaciones y las respuestas no van a salir de aquí. Para contestar las preguntas sin hablar, obviamente, voy a tener un pizarrón chiquitico y un plumón. Entonces, vamos a comenzar con el video que espero y les guste. Ya tengo conmigo aquí el pizarrón que me dio mi producción, muy bonito, chiquitico. Y me van a comenzar a hacer las preguntitas. Tengo nervios porque según yo son preguntas, pues, son de todo un poco, pero ya ustedes irán viendo ahí, ¿no? Ahí yo. ¿Ya? ¡Sí! Pregúntame. ¿Tuviste novio en el 2020? Aquí vamos a decir la verdad, ¿no? Ok. ¿Pasaste un suceso triste este 2020? Y yo. ¿Te hiciste algún tatuaje? Perdónenme, papás. Lo siento si estás viendo este video. Y yo. ¡No quiero escribir! Caes mal, mija, caes mal. ¿Viajaste? ¿A dónde? Ok, sí. Ah, así que chiste, ¿Te gustó alguien? Y yo. ¿Te sigue gustando esa misma persona? Ay, qué nervios. Con muchos signos de admiración. ¿Tiene nombre? Obvio de que lo bautizaron, ¿sabes cómo? ¿Lloraste por alguien? ¿Lograste algunos de tus propósitos de ese año? Del 2019, ¿no? Que me fijé en 2019. Digo, el 2020. ¿Te besaste con alguien? Con ese alguien. Y yo. ¿En el 2020, ¿verdad? No. ¿Consideras que fue un año difícil? Uy, casi lo. Ahí. ¿Te habló alguno de tus ex? ¡Ay, carajo! No, I do. You know. ¿Y cómo se...? ¡No! ¿Disfrutaste este año a pesar de la adversidad? Un suspiro aquí. Ahí va. Claro que sí. ¿Consideras que creciste en lo personal? Uy. Como no me sé las preguntas, estoy borre y borre, pero también es un sí. Gracias a Dios, sí. ¿Saliste de fiesta? ¿Bailaste? En mi casa, con mi familia. ¿Tomaste hasta emborracharte?
contestó por mí, pero... ¿Probaste alguna droga? Y yo. No like it. ¿Tuviste pretendientes? ¡Deja de contar! ¡Ya me exhibiste, Fernanda! ¡Ya nos exhibiste! Pues, no se pregunta el cuántos, ¿eh? No empieces. Ajá. ¿Ni nombres? ¡No! ¿Le rompiste el corazón a alguien? ¿Por qué son tan intensos? De las preguntas, pero... ¿Por qué te ríes? Porque son intensos. Digo, las preguntas. Sí. Le pellizcó su corazón. ¡Qué feo corazón! ¿Te parece? ¿Qué Hacen parece? dos caras dándose un beso. ¡Guau! ¡Ay, qué abstracta soy, amiga! ¿Aprendiste algo nuevo? ¿Estás bien? ¿Are you okay? ¿Estás bien? ¿Estás bien, amor? ¿Sí? Perdón. ¿Qué aprendiste? Pues disque, ¿no? Pues dicen que sí, ¿no? Digo yo. Ay, ajá. No lo sé. ¿Tuviste algún hobby? ¿Cuál? ¿Cuál? Lo amo. Next. ¿Te hiciste cambio de look? Rayos. Se sabe, se sabe. Como... Sí, ¿no? De pintarme el cabello, corte de cabello. ¿Te hiciste una perforación? Perforación. Sí, perforación. Pues nadie me la ha visto, pero... Mentira. No tengo. Ninguna. Todavía. Próximamente. ¿Tuviste nuevos amigos? Ya contesté que estúpida. Y yo. Toda emocionada. ¡Qué bruta! ¡Ay, no! ¡Ay! ¿Saliste con alguien con la intención de conocerlo para algo más que amigos? En el 2020, ¿verdad? Te repito la pregunta. No, sí, escuché. O sea, ¿sabes de quién hablo? Sí, ¿no? ¿El innombrable Voldemort? Ajá. ¿O el jabón? Ay. ¿Estuviste enamorada? ¿Has hecho algo inapropiado o ilícito? O ilícito. No ilícito. Inapropiado. A mi criterio. Sí. ¿Te has traído tu mamá, ¿Y qué? ¿Y qué tiene? ¿Y qué tiene? ¿Y qué tiene? No. ¿Me vas preguntando, María? ¿Algo de lo que te arrepientas de haber hecho o no haber hecho? De no haber hecho. No de haberlo. ¿Qué? ¿Qué? ¿No? Ya terminamos con las preguntitas. Ya mi producción ya no tiene más preguntas que hacerme de mi recuento del 2020. Creo que fueron suficientes. Y hay muchas que pues quedaron pendientes, ¿no? Hay para la duda, pero pues ya después. No hay que entrar en detalles. Espero el video les haya gustado, les haya entretenido un ratito. Ustedes saben que me apoyarían mucho dándole like a este video, también suscribiéndose y compartiéndolo con toda su familia, con todos sus amigos y con todo el mundo. Nos vemos la próxima semana, que Dios me los bendiga mucho y bye.
dijiste? Ay, Ah, ok. como si alguien suspirara. Es que sí te sentí como extraña.